Urhulumente uqwalasela indlela anokuthi avule ngayo amacandelo ukuze kukhule uqoqosho lweli ngaxeshanye ekwaqinisekisa ukhuseleko loluntu ngokubanzi. Ngelixa kunyenyiswa eminye yemiqathango yelockdown, abasebenzi abangasebenzi kumacandelo angundoqo bangxamele ukubuyel'enkomeni ukuze bakwazi ukuziphilisa. Ukumiswa ngxi kweentshukumo eMzantsi Afrika kujolise ukuthomalalisa ukunwenwa komlilo wedobo intsholongwane yecorona. Kodwa kuyabonakala kokuba siyavakala istrope noko kubemi beli lizwe. Masizame ke siqiniseke intoba urhulumente uzawusapota kakhulu ezikolweni kuba abantwana bangasulelana. Akukabi right kahle hle ukuhlala endlini. Yebo, thola ukuthi nje ugcina usebenzisa imali eningi. Upresident wethu phansi kweqiniselelo olukhulu kuba kaloku i-economy yethu inid uba ivulwe so that abantu bakwazi ukubuyela emisebenzini kuba kaloku siyayazi indima yenhlupheko eSouth Africa. Akwaziwa ke nokokuba urhulumente uzawunqwala kusini na kwesi simemelelo. Abaphathi bekhampani esizisebenzelayo kuyafuneka ukuthi baqiniseke ukuthi the requirements we need the requirements. Ingcebiso zam nje ezimbalwa kuba abantu mabayithathe serious coronavirus. Number 1, mabenze sure ukuba bayasanitize emisebenzini yabo, of which businesses ke kumele zenze sure uba the sanitizers emisebenzini. Ukanti ke nabezempilo benza konke okusemandleni ukudlala indima yabo kweli dabi le-COVID-19. There should be enough PPE provided to the employees, and they should be able to use them adequately, and they can go as far as having equipment such as this. Susela oku uMzantsi Afrika wathi wafumana ulawulo lwentando yesininzi, kuyabonakala kokuba lo mcelimngeni we-COVID-19 uyakrwitsha noko abantu abaninzi bengezi noba mabenze ntoni na. NdinguAbongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eRhawutini.